הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת סוכה דף י"ב, די הייליגע משנה. זאגט די משנה, בית שמאי האלטן יום טוב טאר מען נישט טראגן, אין מוציאין מען טאר נישט טראגן יום טוב לא את הקטן ולא את הלולב, מען טאר נישט טראגן א לולב שאקלען, ולא את ספר תורה, מען האט נאר מתיר געווען לצורך אוכל נפש. א זאך וואס דו דארפסט האבן צו עסן, מעגסטו קאכן, מען מעג שעכטן, מעג מען אפילו טראגן. אבער סתם זאכן טאר מען נישט טראגן ברשות הרבים. בית הלל מתירין בית הלל האלטן אז עס איז מותר. די שאלה איז, אין וואס קריגן זיי זיך? פארוואס האלטסטו אז ס'איז אסור און דו האלטסט אז ס'איז מותר? און מיר זעען דא א שיינע גמרא. תנא אונז האבן געלערנט, תנא תנא קמיה דרבי יצחק בר אבדימי, דער דער מענטש וואס פלעגט פארזאגן ברייתות פאר פאר רבי יצחק, מ'האט אים גערופן תנא. נישט קיין תנא, אבער אזא לשון פון איינער וואס זאגט אסאך משניות, זאגט אסאך ברייתות, תנא תנא קמיה דרבי יצחק בר אבדימי אזא ברייתא. השוחט עולת נדבה ביום טוב, אויב איינער שעכט א עולת נדבה, מ'רעדט נישט א עולת חובה, זאגט רש"י, א עולת חובת היום איז רחמנא שריא, מ'רעדט דא פון א עולת נדבה, קיינער האט דיך נישט געהייסן ברענגען יום טוב, קענסט עס ברענגען ערב יום טוב, קענסט עס ברענגען מוצאי יום טוב, באקומסטו מלקות. איז אמר ליה פרעגט רבי יצחק דאמר לך מני ווער איז די שיטה פון די ברייתא? לכאורה בית שמאי, ווייל זיי האלטן לא אמרינן מתוך. זיי האלטן נישט, מ'זאגט נישט די ווארט וויבאלד, סאנדל האסט אמאל געהערט די ווארט מתוך? מיגו האסטו געהערט? וואס טייטש מיגו? וויבאלד, מתוך איז אויך וויבאלד. דאס איז די סוגיא פון מתוך. בית שמאי האלט נישט, מען זאגט נישט וויבאלד, וויבאלד מען האט מתיר געווען צו שעכטן פאר זאכן וואס מען מעג, מעג מען שוין אלע זאכן שעכטן. האלטן ווייל זעסט דאך, זיי זאגן דאך נישט מתוך שהותרה הוצאה לצורך, וויבאלד די חכמים זאגן מען מעג טראגן לצורך אוכל נפש. שטייט דאך אין די תורה אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, איז הותרה נמי שלא לצורך, במילא אז דו שעכטסט א עולת נדבה באקומסטו מלקות, ווייל דאי בית הלל, אויב איז שיטת שיטת בית הלל הא אמרי זיי זאגן דאך מתוך שהותרה הוצאה לצורך, זעסט דאך דא בפירוש אין די משנה אז זיי האלטן אז מען מעג טראגן א קינד יום טוב, מען מעג טראגן א לולב יום טוב, מען מעג טראגן א ספר תורה יום טוב, מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה נמי, האט מען אויך מתיר געווען שלא לצורך, איז הכא נמי ווען ס'קומט צו שעכטן א עולת נדבה, איז לויט די בית הלל וועל איך אויך זאגן מתוך וויבאלד שהותרה שחיטה לצורך, וויבאלד מען האט מתיר געווען שחיטה לצורך איז הותרה נמי שלא לצורך, קומט אויס לכאורה די ברייתא שטימט נאר מיט. בית שמאי. פרעגט די גמרא ווער זאגט אז די משנה קריגט מען זיך אין מתוך? מתקיף לה רבה, ממאי דבית שמאי ובית הלל בהא פליגי זיי קריגן זיך אין מתוך? סאמל ביסט דא? אפשר קריגן זיי זיך צו ס'איז בכלל אסור צו דילמא בעירוב והוצאה לשבת, די גאנצע איסור פון טראגן שבת און די גאנצע זאך אז מ'דארף האבן א עירוב איז דווקא פאר שבת, און ואין עירוב והוצאה ליום טוב קמיפלגי. זיי קריגן, ס'טייטש מר סבר בית שמאי האלטן, פונקט ווי עירוב והוצאה לשבת, פונקט ווי שבת איז דא א איסור צו טראגן, און מען דארף האבן א עירוב צו טראגן, די זעלבע זאך ועירוב והוצאה ליום טוב. און מר סבר די בית הלל האלטן, מילא קומט אויס, איז דווקא א זאך וואס איז פאר אוכל נפש, דאס קענסטו טראגן, א זאך וואס איז נישט פאר אוכל נפש, קענסטו נישט טראגן, אבער די בית הלל האלטן, אז ס'איז בכלל נישט אסור טראגן יום טוב, נישט אלץ מ'האט עס מתיר געווען מתוך, קומט אויס, מר סבר עירוב והוצאה לשבת, די תורה האט גע'אסר'ט צו טראגן שבת, און מתיר געווען צו טראגן מיט א עירוב שבת, ואין עירוב והוצאה ליום טוב. איי וועסטו מיך פרעגן וואו זעסטו אין די תורה א חילוק, אזוי ווי שטייט אין ירמיהו ולא תוציאו משא מבתיכם ביום השבת. ביום השבת איז אסור צו טראגן א משא, אבער ביום בשבת איז משמע אין, דעמאלטס איז אסור צו טראגן און ביום טוב לא. אבער די בית הלל האלטן אויך נישט מתוך, סאו קומט אויס די ברייתא פון השוחט עולת נדבה ביום טוב לוקה, קען אויך אויסקומען ווי בית הלל, דאס וואס די בית הלל זאגן אז ווען מען טראגט אז מען מעג טראגן יום טוב א בעיבי, און מען מעג טראגן א לולב יום טוב, און מען מעג טראגן א ספר תורה יום טוב, נישט אלס מתוך, און זיי האלטן אז מען מעג שעכטן אויך די עולת נדבה, קיינער האלט נישט מתוך, זיי האלטן בעצם בכלל ס'איז נישטא קיין איסור פון טראגן יום טוב, אבער ווען ס'קומט צו שעכטן, מעג מען נאר שעכטן א זאך וואס מען דארף היינט האבן, און א זאך וואס דו דארפסט נישט היינט האבן, איז לוקה. דאס דא גייט פאר? אז וואס? די גמרא פרעגט, רבה פרעגט ווער זאגט אז די ברייתא פון השוחט עולת נדבה ביום טוב לוקה, דאס קומט נאר אויס ווי שיטת בית שמאי וואס זיי האלטן נישט מתוך. אפשר בית הלל האלטן אויך נישט מתוך, זיי האלטן בעצם אז מען מעג טראגן יום טוב. מתקיף לה רב יוסף, אויב אזוי אז די בית הלל האלטן בעצם אז מען מעג טראגן יום טוב, וואלטן זיי זיך געדארפט האבן א שטערקערע זאך זאגן אין די משנה, זאלן זיי זיך קריגן צו מען מעג טראגן שטיינער, אלא ליפלגו אלא מעתה אויב אזוי ליפלגו באבנים, קומט אויס אז ס'איז בכלל נישט דא קיין איסור מוקצה, וואס איז די גאנצע איסור מוקצה? וואס איז די גאנצע זאך פון איסור מוקצה? וואס למשל כאפן א שטיין שבת? דו ווייסט נישט? נו איז וואס? איז וואס? ווייל כ'האב מורא גייסט קומען טראגן. איסור מוקצה איז וועגן קומען טראגן. איז א זאך וואס מען דארף עסן, איז דאך א גזירה שאין הציבור יכולין לעמוד בה, האבן די חכמים נישט געזאגט, טאר נישט אנכאפן קיין עסן שבת, טאר נישט אנכאפן קיין סידור, אבער יעדע זאך וואס מען דארף נישט האבן, טראג נישט, כאפ עס נישט אן אין שטוב, ווייל באלד גייסטו עס קומען טראגן אינדרויסן. קוק אריין אין רש"י. אה, ליפלגו באבנים, אי אין איסור, רש"י, אי אין איסור הוצאה, אויב יום טוב איז נישט דא קיין גאנצע זאך פון טראגן, איז דאך אין איסור טלטול, ווייל שלא נאסר טלטול, די חכמים האבן נישט גע'אסר'ט די גאנצע זאך פון מוקצה, אלא משום הוצאה. איי וועסטו מיך פרעגן דעמאלטס פארוואס מעג מען אנכאפן אינדערהיים א ספר אדער א בילקעלע, ומה שלא גזרו על כל טלטולים אפילו על אוכלים וכלים, משום דאין גוזרין גזירה על הציבור, די הייליגע חכמים מאכן נישט קיין גזירה אויף מענטשן אלא אם כן רוב ציבור יכול לעמוד בה. סאו קומט אויס אויב דו ביסט מחדש א שיטת בית שמאי ובית הלל מ'קריגט זיך בכלל נישט מתוך, מ'קריגט זיך בכלל צו מ'מעג טראגן יום טוב צו נישט, איז אויב אזוי וואס דארף מען זיך קריגן ביי א בעיבי אדער ביי א ספר תורה? בית הלל האלט מ'מעג טראגן שטיינער, נישטא קיין מוקצה. אלא מאי מדלא מיפלגי באבנים. שמע מינה איז געדרינגען בהוצאה שלא לצורך פליגי, אז בית הלל האלטן אויכעט אז בעצם איז אסור יום טוב טראגן. זאגט רש"י, שמע מינה, רש"י, אלא מדלא איפליג באבנים שמע מינה דלכולי עלמא יש הוצאה ליום טוב, אלא מן התורה הותרה לצורך. מן התורה האט מען מתיר געווען לצורך, ובית הלל אית להו כיון דהותרה לצורך. איינער הערט מיך אויס? שלום. בית הלל האלט וויבאלד די תורה האט מתיר געווען לצורך הותרה מן התורה לגמרי. מן התורה איז שוין מותר אינגאנצן צו טראגן, אלא דרבנן גזור במידי דהוי טירחא דלא צריך, כגון אבנים. די חכמים קומען זאגן, אבל בקטן וספר תורה דצריכינן להו ביום טוב לא גזור. ובית שמאי לית להו מיגו, מדלצורך אכילה שהתורה התירתו הותר, ושאינו צורך אכילה באיסורא אומר מן התורה, קומט אויס אז די ברייתא פון השוחט עולות, נו, אז די ברייתא פון השוחט עולות נדבה ביום טוב לוקה קומט אויס נאר נאר ווי בית שמאי, און די גמרא זאגט ואף רבי יוחנן סבר, איך איך וועל דיר ברענגען א שיינע א שיינע כאפ, אז רבי יוחנן האלט אויך אז מען קריגט זיך אין מתוך. אז מתוך שהותרה הוצאה לצורך הותרה נמי שלא לצורך פליגי דתני תנא קמיה דרבי יוחנן, איינער האט פארגעלערנט אזא ברייתא, איינער קאכט א גיד הנשה מיט מילך אין יום טוב און ער עסט עס, וויפיל באקומט ער מלקות? טראכט, א מענטש נעמט א גיד הנשה און ער קאכט עס מיט מילך און ער עסט עס, קאכט עס אין יום טוב און ער עסט עס, וויפיל מאל מלקות? פינף. איינס ווען ער קאכט, מ'טאר נישט קאכן יום טוב שלא לצורך, טאר דאך נישט עסן קיין גיד הנשה, לוקה משום מבשל גיד. לוקה משום אוכל גיד, על כן לא יאכלו בני ישראל גיד הנשה, לוקה משום מבשל בשר בחלב, לוקה משום אוכל בשר בחלב, דף י"ב עמוד ב', ולוקה משום הבערה, זאגט רש"י דאס איז דאך א עקסטערע זאך, זאגט רש"י שהיא מלאכה לעצמה, דף י"ב עמוד ב', רש"י, אנצינדן א פייער, ווייל וקסבר די תנא האלט יש חילוק מלאכות ליום טוב ללקוט שתיים, אז שתיים מלאכות משום יום טוב, סיי אלס אנצינדען און סיי אויף קאכן. געדענקסט די רש"י? שטייט לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, הבערה ללאו יצאת אדער הבערה לחלק יצאת. אמר ליה האט זיך רבי יוחנן אנגערופן פוק תני לברא. גיי ארויס אינדרויסן, אינדרויסן קענסטו זאגן די ברייתא, אין בית מדרש קענסטו נישט זאגן די ברייתא. די ברייתא איז אינה משנה, זאגט רש"י לא נשנית מעולם בבית מדרש. דאס איז נישט קיין משנה, ווייל ואם תמצא לומר אויב וועסטו מיר וועלן זאגן אז ס'איז א משנה, מען געבט נישט קיין מלקות אויף קאכן גיד הנשה און נישט אויף הבערה, ואם תמצא לומר משנה, אויב וועסטו וועלן עקש'ענען און זאגן דו געדענקסט קלאר אז תנאים האבן עס יא געלערנט אין בית מדרש, איז דאס שיטת בית שמאי וואס זיי זאגן לא אמרינן מתוך שהותרה הוצאה לצורך. היתרה נמי שלא לצורך, בית שמאי האלטן נתנאל אז מ'טאר נישט טראגן יום טוב א ספר תורה און א בעיבי, ווייל מ'זאגט נישט קיין מתוך, איז הכא נמי זאגן זיי נישט לא אמרינן מתוך שהותרה העברה לצורך בישול לצורך הותרה נמי שלא לצורך, ווייל דאי בית הלל כיוון דאמרי איינמאל זיי זאגן מתוך שהותרה הוצאה לצורך הותרה נמי שלא לצורך, איז דאך הכא נמי וואלט איך אויך דא געדארפט זאגן מתוך שהותרה העברה לצורך. סאו זעה איך פון דא אז רבי יוחנן לערנט אפ פשט אין אונזער משנה, נישט אז מען קריגט זיך צו בעצם איז דא א איסור פון טראגן, יעדער האלט אז מען טאר נישט טראגן, נאר וואס דען מתוך האלטן זיי אז די בית הלל האלטן אז שטימט? וועגן דעם זאגן זיי אז די משנה איז נישט קיין משנה ווייל ס'איז בית שמאי. מ'הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן דף י"ב עמוד ב'. מן התורה מעג מען אפשר אפשיידן תרומות שבת און יום טוב, אבער די חכמים זאגן מען טאר נישט אפשיידן קיין תרומה שבת און יום טוב, ס'זעט אויס ווי דו מאכסט א, ביסט מתקן מנה, פארדעם האט מען נישט געטארט עסן די טבל, און יעצט, העלא? אבער ס'דא מתנות וואס די חכמים זאגן מען מעג יא אפשיידן יום טוב, חלה, ווייל מען מעג דאך מאכן א טייג יום טוב, מעג האבן פרישע חלה יום טוב, און חלה קענסטו דאך נישט אפשיידן פארן מאכן די טייג, סאו חלה מעג מען אפשיידן יום טוב. די זעלבע זאך אז דו שעכטסט א בהמה יום טוב, און דו דארפסט אפשיידן די מתנות, די זרוע און די לחיים, די באקן און די קיבה געבן פאר די כהן, דאס מעג מען אפשיידן יום טוב. די שאלה איז צו מען מעג עס אויכעט שיקן. ס'איז דא א חלק אפשיידן, און ס'איז דא א חלק געבן פאר גיין טראגן צום כהן. איז בית שמאי אומרים אין מוליכין חלה ומתנות לכהן ביום טוב, בין שהורמו מאמש סיי דו האסט אפגעשיידט שוין ערב יום טוב ובין שהורמו מהיום, די חכמים האבן נאר מתיר געווען די הפרשה, נישט די טראגן, ווייל די טראגן קענסטו שוין גיין אויכעט טון. ממממ. טראגן קענסטו טראגן נאך יום טוב, די עיקר איז די אפשיידן, שיידסט אפ חלה, אזוי ווי אונז טוען מיר היינט, מ'שיידט אפ חלה מ'לייגט עס אין פריזער, יא מ'לייגט עס אין, און נאך יעצט קענסטו שוין גיין עסן די חלה, די טייג. ובית הלל מתירין, בית הלל זענען מתיר טראגן חלה און מתנות פון א בהמה פאר א כהן, בין שהורמו מהיום בין שהורמו מאמש. און מיר זעהן ווי זיי קריגן זיך ארום. אמרו להם בית שמאי לבית הלל, האבן די בית שמאי געזאגט פאר די בית הלל, כ'פארשטיי נישט, א גזירה שווה, חנא, רש"י זאגט ס'איז נישט קיין גזירה שווה ממש, די גאנצע זאך איז דאך א דרבנן, קוק אריין רש"י, לאו דווקא דכולהו מדרבנן גזור אלא דין, אזוי ווי א גזירה שווה, חלה און מתנות, איז דאך א מתנה לכהן, איינע פון די כ"ד מתנות וואס מ'דארף געבן, יא רש"י מעשרים וארבע מתנות כהונה הן, תרומה. נתנאל תרומה איז וואס? אויך מתנה לכהן. איז כשם שאין מוליכין את התרומה, מען טאר נישט טראגן, יעדער איז מודה, זאגט רש"י דבהא, לייג א פינגער אין רש"י, דבהא מודיתו לן, שהרי מאתמול הוגבה, תרומה איז יעדער מודה אז מען טאר נישט טראגן יום טוב, ווייל תרומה טאר מען דאך נישט אפשיידן יום טוב. עטס דארפטס קענען דא די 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 יסודות, ווייל נאכדעם וועט מען פארן די גאנצע גמרא שיטות אויף שיטות אויף שיטות נאכאמאל. תרומה טאר מען נישט אפשיידן יום טוב. איז תרומה טאר מען נישט שיקן יום טוב נעכטן. סאו טענה'ט די בית שמאי, כך אין מוליכין את המתנות ביום טוב. חלה און די מתנות כהונה פון די בהמה וואס מען מעג אפשיידן יום טוב, זאל מען אויך נישט טראגן, אמרו להם בית הלל לא, קענסט נישט צושטעלן, אם אמרתם ווייסט פארוואס ס'איז אסור בתרומה, ווייל שאינו זכאי בערימתה, טארסט עס נישט אפשיידן יום טוב, וועגן דעם טאר מען עס נישט טראגן, תאמרו במתנות שזכאי בערימתן. זייער שיין. זאגט די גמרא, קא סלקא דעתך יעצט אין די הוה אמינא, פארשטיי איך די משנה ווען די משנה זאגט שהורמו מהיום, מיינט ער צו זאגן שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום, און די זעלבע זאך ושהורמו מאמש ושנשחטו מאמש. סאו די בית שמאי זאגן אז וואס? מען טאר נישט שיקן קיין מתנות פון א בהמה וואס מען האט היינט גע'שחט'ן. סאו מני מתניתין ווער איז די משנה? לא רבי יוסי ולא רבי יהודה אלא אחרים. ווער וואס וואס? דתניא. לאמיר זען א שיינע ברייתא, דריי שיטות. אמר רבי יהודה לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על המתנות שהורמו מערב יום טוב. זיי קריגן זיך נישט ארום אויף מתנות וואס מ'האט אפגעשיידט ערב יום טוב שמוליכין וואס מ'מעג שיקן עם המתנות שהורמו היום ושנשחטו מהיום. די בית שמאי זענען מודה מ'מעג שיקן יום טוב מתנות פון א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן אין יום טוב. נישט נאר דאס, מעגסט אויכעט מצרף זיין. פון נעכטן. וואס די מחלוקת בית שמאי בית הלל לא נחלקו אלא להוליכן בפני עצמן, צו מ'מעג שיקן מתנות פון נעכטן. בית שמאי אומרים אין מוליכין בית הלל אומרים מוליכין. סאו דאס איז דאך קלאר קלאר פארקערט פון אונזער משנה, יא? ווייל וכך היו בית שמאי דנין, חלה ומתנות, מתנה לכהן, תרומה, מתנה לכהן, כשם שאין מוליכין את התרומה, פונקט ווי מען טאר נישט טראגן תרומה יום טוב, ווייל תרומה איז דאך נישט שייך מען זאל עס אפשיידן יום טוב, תרומה איז אלץ פאר יום טוב, איז כך אין מוליכין את המתנות וואס דאס אפגעשיידט פאר יום טוב, אמרו לו בית הלל לא, אם אמרת, קענסט נישט צוגלייכן מתנות צו תרומה, ווייסטו פארוואס תרומה איז אסור ווייל שאינה זכאי בערימתה, תאמר במתנות שזכאי בערימתן, דו מעגסט עס אפשיידן, איינמאל די חכמים זאגן מען מעג עס אפשיידן, זאגן די חכמים מען מעג עס אויכעט שיקן, איז שוין נישט קיין חילוק פון היינט און פון נעכטן. יא? דאס איז שיטת ר' יהודה. דאס קען אויסקומען סאנדל ווי אונזער משנה? ניין, ווייל אונזער משנה שטייט דאך קלאר אז וואס? כ'הער נישט? אז בית שמאי זאגן אז וואס? אז מ'קען נישט טראגן די היינטיגע אויך נישט. אמר רבי יוסי ניין, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על המתנות שמוליכן, אלע האלטן אז מ'מעג טראגן מתנות סיי פון היינט סיי פון נעכטן. לא נחלקו אלא על התרומה. דו הערסט? ס'איז זיכער נישט ווי די משנה. ווייל דבית שמאי אומרים אין מוליכין ובית הלל אומרים מוליכין וכך היו בית הלל דנין. חלה ומתנות מתנה לכהן תרומה מתנה לכהן כשם שמוליכין את המתנות פונקט ווי מ'קען טראגן מתנות יום טוב כך מוליכין תרומה. אמרו להם בית שמאי לא, קענסט נישט צושטעלן תרומה צו די חלה, ווייל אם אמרת במתנות שזכאי בערימתן האסט נישט קיין ברירה דו מעגסט דאך עס אפשיידן יום טוב, איז וועגן דעם מעג מען עס טראגן, תאמר בתרומה שאינה זכאי בערימתן. דאס קען אויסקומען ווי די משנה? ניין. אחרים אומרים לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על התרומה שאין מוליכין, יעדער האלט אז ס'איז אסור, לא נחלקו אלא על המתנות, סיי פון היינט סיי פון נעכטן, בית שמאי אומרים אין מוליכין, בית הלל אומרים מוליכין, סאו לכאורה לימא. העלא? לימא, לכאורה אחרים היא, די משנה קען ארויסקומען ווי אחרים ולא רבי יהודה. זאגט די גמרא אמר רבא ניין. ווער זאגט אין די משנה שטייט דען שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום? קוק אריין די לשון המשנה, שהורמו קתני. קוק, ביי. בית שמאי אומרים אין מוליכין חלה ומתנות לכהן ביום טוב בין שהורמו מאמש. בין שהורמו מהיום. יא? אויף ווען האט מען עס געשחט'ן? פאר יום טוב. שהורמו מהיום מוז נישט זיין פון שנשחטו מהיום. שהורמו מהיום איז שחיטתו מאמש, דעמאלטס האלטן די בית שמאי אז ס'אסור. סאו ס'שטימט מיט רבי יהודה. ווייל אויב האסטו היינט גע'שחט'ן און עס היינט אפגעשיידט, וועלן די בית שמאי מודה זיין צו די בית הלל אז מ'מעג עס טראגן. קען אויסקומען די משנה אויכעט ווי רבי קוק אן די לשון רבי יהודה, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על מתנות שהורמו מערב יום טוב. שמוליכין אם המתנות שהורמו מהיום ושנשחטו מהיום. בית שמאי האלטן איינמאל דו האסט יעצט היינט גע'שחט'ן דו האסט נישט געהאט קיין ברירה פון נעכטן, מעגסט עס טראגן און דו קענסט אויך מצרף זיין פון נעכטן. די פראבלעם איז נאר ווען דו האסט גע'שחט'ן נעכטן. סאו לכאורה לימא רבי יהודה ולא אחרים. סאו אויב אזוי קען עס נישט אויסקומען ווי אחרים ווייל פון אחרים איז דאך משמע אז די בית שמאי אסר'ן מען טאר בכלל נישט שיקן קיין מתנות יום טוב, יא? בית שמאי אומרים אין מוליכין. זאגט די גמרא ניין אפילו תימא אחרים. עס קען אויך זאגן ס'איז אחרים ובהנך דנשחטו מאמש. דאס די אחרים זאגן אז לויט די בית שמאי איז אסור צו טראגן מתנות, רעדט מען פון ווען? מתנות פון ווען ס'איז געשחט'ן פון נעכטן. סיי עס איז אפגעשיידט נעכטן, סיי עס איז אפגעשיידט היינט, אבער אויב האסטו היינט געשחט'ן, חנא ביסט דא? פארלוירן? כ'הער נישט. וואס שטימט נישט? וואס ווייסט נישט? וואס ווייסטו נישט? פרעג מיך וואס דו ווייסט, איך וועל דיר מסביר זיין. ווי ביסטו פארלוירן געווארן? איך וויל עס יא פארשטיין. כ'הער נישט. ווי ביסטו? לימא רבי יהודה ולא אחרים אדער פריער? לימא? לימא אחרים היא האלטסטו? פארוואס קען עס נישט אויסקומען ולא רבי יהודה? ווייל רבי יהודה זאגט אז אז בית שמאי בית הלל זענען מודה אז מען מעג שיקן מיט מתנות פון היינט אויב מען האט געשחט'ן היינט. אין די משנה איז דאך משמע אז בית שמאי האלטן אז מ'טאר נישט שיקן בין שהרמו מאמש בין שהרמו מהיום. ער האט געלערנט פשט שהרמו מהיום מיינט שנשחטו מהיום. זאגט ער ניין, שהרמו מהיום איז אסור ווען ס'איז שנשחטו מאתמול. אבער אויב מ'האט היינט גע'שחט'ן מעג מען יא. סאו די משנה קען אויסקומען. ס'קען זיין רבי יהודה זאגט די משנה. אבער יעצט וויל איך פרעגן פארקערט, אפשר יעצט קומט אויס אז די משנה קען נישט אויסקומען ווי אחרים. לימא רבי יהודה היא ולא אחרים. ווייל אחרים זאגן דאך אז וואס מ'טאר בכלל נישט שיקן קיין מתנות יום טוב. זאגט ער ניין, אפילו תימא אחרים. ווייסט ווען מ'טאר נישט שיקן? בהנך דנשחטו מאמש. אבער אויב האסטו היינט גע'שחט'ן, האלט אחרים אויכעט און בית שמאי האלטן מודה זיין צו בית הלל אז מ'מעג שיקן. פרעגט שייע אי הכי היינו רבי יהודה. סאו קומט אויס אחרים איז רבי יהודה. זאגט ער ניין, איכא בינייהו טפלה. ווייל לויט רבי יהודה מעג אויב האסט היינט גע'שחט'ן און דו מעגסט שיקן די היינטיגע מתנות מעגסטו שוין צוטשעפענען צו דעם די נעכטיגע מתנות. אחרים וועלן האלטן ניין. דאס וואס דו האסט גע'שחט'ן היינט דאס קענסטו שיקן. איז דא? זייער שיין. אמר רב יהודה אמר שמואל, וויאזוי פסק'נט מען הלכה כר' יוסי? מען פסק'נט ווי ר' יוסי, אז די בית שמאי און בית הלל קריגן זיך אויב מען מעג טראגן תרומה, אז די בית הלל האלטן אז וואס? Wow. אז די בית הלל האלטן אז וואס? מעג אפילו טראגן תרומה אין יום טוב. רבי טובי' בריה דרב נחמיה הוה ליה גרבא דחמרא דתרומה, ער האט געהאט א קריגל וויין פון תרומה, אתא לקמיה דרב יוסף איז ער געקומען פאר רב יוסף, אמר ליה האט ער געפרעגט מהו לאמטוה לכהן האידנא צו איך מעג עס גיין טראגן פאר א כהן, אמר ליה הכי אמר רב יהודה אמר שמואל הלכה כרבי יוסי, די מחלוקת בית שמאי און בית הלל אליבא דרבי יוסי, מען מעג אויף מען טאר נישט אפשיידן קיין תרומה יום טוב, אבער אויב דו האסט אפגעשיידט ערב יום טוב, קענסטו גיין צו א כהן אין יום טוב דא האסטו תרומה. וואס? ס'איז נישט מתוך, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין דאורייתא, ס'איז גארנישט, ס'איז א דרבנן. די רבנן זאגן מ'טאר נישט אפשיידן קיין תרומה. מ'רעדט נישט וועגן טראגן. צו מ'מעג, נישט אלס איסור הוצאה. ניין, די טראגן רעדט מען נישט אפילו מיט א עירוב, דארט איז נישט די אלס חלק הוצאה, צו מ'מעג עס גיין, צו ס'איז א טירחא, צו מ'מעג טראגן יום טוב, מ'טאר נישט אפשיידן קיין תרומה, צו דו מעגסט, צו דו מעגסט שיקן תרומה, אפשר וועסטו קומען אפשיידן תרומה. קוק אריין די ערשטע רש"י אין די משנה, אין מוליכין חלה. וואס הייסט אין מוליכין? נישט אלס טראגן. אף על פי שמותר בהפרשתה לא שנו להולכתה. נישט אלס די חלק הטראגן. יא. די שאלה איז נאר ווי מען וועט זיך אפשטעלן ביי די חלק ה. הא? ווי זאל מען זיך אפשטעלן? דארף איך מיין דא. שוין ברוך השם אונז האבן זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. אשרינו מה טוב חלקינו.